Peb niam ua neej nyob, koj niam tu tu siab hais tias koj yug los tiam no koj tsis zoo nkauj. Koj tsis txhob tu tu siab hais tias koj yug tsis zoo nkauj os mog. Koj tsis txhob ua rau luag tej tom tej qhuas koj. Koj yuav tsum zoo siab hais tias tiam no koj yog tus muaj peev xwm uas koj tshwm sim los ua neeg tau. Koj niam koj txiv khwv noj khwv haus rau koj koj thiaj loj, tu koj thaum koj me me. Es hnub no koj tiav nkauj koj pom luag tej zoo tshaj koj, es koj yuav muab koj tus kheej txo qis qis. Yuav tsum nco ntsoov hais tias koj lub zog koj txoj kev zoo nkauj thiab lawv los ib yam xwb. Es saib koj tus kheej muaj nuj nqis.